Dysgu cryf i ddod i mewn yn fan hyn gan Tom Kelly. Tuag at y bostyn bellera. Dal yno ar y Miller Cwrt Cosby. Sam Billington! O! Dyna i chi ergyd wych gan Sam Billington ar yr hanner foli am ffordd o sgorio'i gol gyntaf o'r tymor yma. Dyma nhw eto, Deacon i Abertawe, cyffuriad cynta yn gompus! Chloe Chivers yn ffindio Aimee Deacon yna, ac mae'n gwybod yma'r gol, a mae'n saethu, a mae'n cael ei gol. A mae Abertawe yn heiddi cael y ail gol yma. Wastad posibiliad fe rhywbeth yn digwydd pan mae'r loc ar y bel, o mae wedi gadw ni gorff greu chydig bach o le, mae wedi gyd yn hyfryd i bwydo hwnnw mae fewn at Bradley. Bradley'n troi, Bradley'n creu lle, Bradley'n ergydio, Caernarfon ar y blaen, gol unigol dampus, amddiffyn gwael mae'r rhai i dweud. O mae gol gynta, rownd derfynol, Cwpan Cymru yn mynd i Caernarfon. Jones! Am gol, am gychwyn i Caernarfon. Y Mathew Jones yn sefyll dros hon a mi yn dweud da ni gosod just gat. A mae honna yn special. Nawr mae hwnna'n bel dda i Lwyddi Barry. Dyma'r person mae Caerdydd eisiau yn y safle yma. Barry dros y golwr. Hyfryd! Mae Caerdydd yn ôl yn y gêm. I ceisio hynna i cadw pen ac yn dechnegol i wneud hollol wych. Caernarfon, gallu bas. Fesur yn berffedd at Hawkins. Hawkins ymlaen at Owain Jones, tu fiwn at Hawkins. Hwna'n symudiad hyfryd ac ar draws ac i mewn i'r gol a Greg Walters wedi dod at sgôr y gyfartal. Cyfuniad o Hawkins, Owain Jones a Walters yn gorffen yn berffedd yn y cwrt bach.